Raspberry picking experience, may dijaya iti kaunan agundaway iti tuba benggit. Kasnamat amap apresyar iti na dumaduma produkto, naaramid manipod iti raspberry. Daytoy, ti detalye. Adda na pintas nga aktibidad ang mabalinyo ang ma-enjoy iti tuba benggit. Barong aktibidad, kan kaunaan ang maijaya iti munisipalidad. Padasan, iti raspberry picking experience iti daytoy a Nature Garden Cafe iti Barangay Poblasyon. Aktibidad, a paglinglingayan kan napintas pay iti salunat ng runata presko kan nasustansya ti organic a raspberry. Kaganda nun, pagka sarili mo na i-enjoy mo ang pagpipik kasi bukod sa masustansya, makikita mo mismo yung mga fruit at saka yung halaman mismo at saka at least masasabi namin na may offer namin na safe, organic yung namin yung fruit namin. Maka-exercise ka pa bayat iti raspberry picking. Gapumutan iti terrain ti lugar, a perfect spot para iti panangala iti ladawan. Napintas pa iti klima, kan malangab iti fresh mountain air. Daytoy a raspberry picking, at ti ideya kat naadaw sa jay Europa, kat imunamotan nga enjay ti agtagikwa ti Garden Cafe ijay atok benggit, sakbay iti pandemya. So, nung una, may isang mother plant dyan sa taas, yung nanay nila Dayna. Tapos pinarami namin, dinala namin sa atok sa 21. Doon namin nakita yung performance niya. At least pala ay pwedeng itanim dito sa atin, dito sa Benguet. Kaya pinarami ko ng pinarami. Ngam iti na-convert ti lugar ang nakimulaan dagiti raspberry iti pagadanan. Insubli damat lang dagitoy iti tuba. Iti umuna ang naggapuan na. When we transferred here from Atok, well, we thought, oh, why not put it up here? We don't have to pay rent. So, yeah, we came here. Itan, may sa ti lugar kadagiti may pampanakal a karaman iti tour circuit iti tuba. Kastamot ang napaduras ti cafe, adjaya pay iti coffee and local food tasting, kanda dumapay a produkto ang naaramid iti raspberry. We have pastries. We are working on wines and vinaigrette and other, we'll see. Kadagiti turista a bumisita, awan mo't iti parikot iti parking, kan kastamot iti billeting, taad daan dapay iti front house.